So data iti naibigay ni Sir Felix Berto PD iti Montañosa no kas ano iti panag panangi pakawat na po iti World Community Opportunity ay World Coffee of Opportunities. So iti di no iti kas jay sir kat di ko na yung one sa stop shop iti panag-enroll kadag iti whatever youth man data when no community whatever not sino ada ada sa natin community kat open nga enroll da ijay during that time of the one stop shop sir para iti nagduduma ba dito mabalin nga i-offer ti TESDA kas kada iti noon naman dito nga klase Sir Felix? Well sir, dito kat National Enrollment Day tangamin at dadagiti scholarship slots nga naited kadagiti training institutions tayo for implementation pa lang dito tawen nga 2025. So dito nga aldaw agawat tayo kadagiti qualified nga applicants nga mabalin nga makaala kadagito nga training. So basically one of the qualifications para kadagito nga scholarship programs tayo kat dagijay at least high school graduate 18 years old and above. Adamot lang naduma-duma nga minti klase ti scholarship program tayo. Adda di scholarship program tayo nga mabalin iti 15 years old ken adamot di scholarship tayo nga mabalin iti 18 years old ti and above ti tawen nga requirement tayo. So ano pa yung question sir? Adda ba iti may bagay kadagiti 50 years old and above sir? Actually awan iti pilpilyen iti TESDA Sir Rafi. Iti priority na kat amin nga sectors, amin nga marginalized sectors iti society tayo, isuda iti priority para kadagito nga scholarship tayo sir. Ay nangatay sir iti kwa na dito iti venue na dito sir. Dito World Cafe of Opportunity tayo sir kat maangay into noon August 18, 2025. Ijay multipurpose hall iti provincial capital dito Bontoc Mountain Province. Apay nga tangan na panunot ti WHO nga dito nga mangiwarnak iti pagsayatan ti umili sir. Dito gawin sir in celebration of the TESDA anniversary. So kaya iti TESDA nga adda iti one time nga advocacy nga iaramid iti TESDA nga mga awis ken mang tumulong kadagiti umili imili dito Pilipinas. Okay. Maraming salamat sir. Naimbag nga aldaw na papagayam kang gagayam. Adda pa lang iti kaya tayo nga mamuan may panggap dito adda iti nadamag nga scholarship para kadagiti senior high school students ay pakawat tayo man sir dito PD. Okay sir. Okay sir Rafi. Dito agda mga programa mi with the senior high school kat isungay dito DJ competency assessment and certification of senior high school. Dagijay nang nangruna dagijay nangala ati technical vocational livelihood track. So dito nga programa ket para kadagiti estudyante and at the same time para met lang kadagiti teachers. So ti nang kangrunaan nga kuan na dito is to no mapapigsa di kalidad ti senior high school vocational and livelihood education between TESDA and DepEd. Iso nga nagaramid da iti programa nga i-implement jointly by TESDA and DepEd tapno ma-assess ken ma-certify dagiti learners ken teachers under the national competency standards tayo. So adu dagiti programa nga insayang kati gobyerno tayo tapno mapapigsa dayto nga joint implementation iti TESDA ken DepEd. Adda dagiti Republic Act 10533 which is the Enhanced Basic Education Act
which integrates textbook and livelihood tracks into senior high school to prepare students for employment. So, adamat dagiti joint memorandum nga nag-establish tapno ma-assess dagiti learners ken teachers iti DepEd. So, linaon na di DepEd Order number 003 series of 2025 ket daytoy iti mangted iti libre nga TESDA National Certificate Assessment para kadagiti senior high school graduates ken para kadagiti senior high school teachers. Mangted met daytoy iti libre nga orientation, mass orientation para kadagiti graduates tayo matlaeng. So, dito'y iti agdama agtultuloy lang ta iti panag-conduct mi iti assessment dagiti senior high school graduate tayo babayan DJ scholarship nga naaramid. So ti data ti target tayo dito'y Mountain Province ngamin nga naala tayo kat adda iti 466 senior high school graduates nga dapat nga ag-avail dito'y nga programa. So as of this date, out of the 466, adda iti 387 nga naka-avail. Or 83% DJ total tayo nga target tayo nga i-assess nga senior high school. Out of the 387 nga nag-undergo iti assessment nga senior high school, addamat iti 339 nga na-certify. Kaya't nasa 339 iti pimmasa iti assessment nga naisayang kat iti TESDA. So, today, adapay lang iti ururayan mi nga total of 79 nga senior high school graduates nga umay agpa-assess. Iti met biyang dagiti teachers tayo. So, ti data tayo dito yung Mountain Province. At dati naka-register nga target mi nga 166 teachers iti textbook and livelihood nga masapul nga ma-undergo dito yung assessment. So, out of the 166, at dapay lang iti 34 teachers nga may nagpa-assess. So, out of the 34 mat nga nalpas ti assessment na, at damat iti 29 nga nakarwar or na-certify iti TESDA. So, at dapay lang ti remaining nga urayan tayo nga 132 teachers nga for assessment. So, dijay Sir Rafi iti programa tayo para tinagiti senior high school.